Ikiganiro n'urukundo n'ubuzima. Uyu munsi tugiye kubwira uburyo butatu butuma umukobwa aryoherwa cane n'urukundo bigatuma agukunda cane. Buriya urukundo rufise amabanga, urukundo rufise uko rwubatse. Rero hari ibintu bimwe na bimwe umuntu aba akeneye kumenya kugira ngo ashobore kuryosha urukundo. Uyu munsi rero ngiye kukubwira amwe mu mabanga atatu atuma umukunzi wawe canke umukobwa mukundana yumva aryoherewe urukundo murimwo, kandi ibi bintu nivyo vy'ingirakamaro biba bikenewe cane mu rukundo kurusha ibindi bintu vyose. Uru nirwo rufatiro rw'urukundo rukomeye canke rukomera. Ikaze nimba wisanze hano hantu uri mushasha, kora subscribe, kandi nimba ukunze ikiganiro dusigire like, ntaco wohomba. Uramutse ubonye iki kiganiro dusigire like. Imbere yuko ntangura reka nkubwira aka kantu gato. Urukundo ni nk'umurima uba ukeneye gukorererwa. Urukundo ni nko ishurwe riba rikeneye gukorererwa, rikarimirwa, rikavomerwa. Rero mu kuvomera urukundo canke mu gukora urukundo hagati y'abantu babiri kugira ngo rubandanye rumera neza, hari ibintu bimwe na bimwe umuntu aba akeneye gukora kugira ngo urukundo rwiwe rusayangane, urukundo rwiwe rube icitegererezo mu bandi, urukundo rwiwe rugira ubuzima. Ikaze rero kuri G4G. Ikintu ca mbere ukorera umukunzi wawe kigatuma umukunzi wawe yumva aryohewe n'urukundo, kumva urukundo rugiye kumusaza. Ikintu ca mbere gitangurira imbere ya vyose ni amajambo meza. Mwese murabizi yuko imbere yuko urukundo rukomera canke imbere yuko umukobwa agukunda cane abanza kumva ibiva mu kanwa kawe, abanza kumva ico ubivugako, abanza kumva ico uvuga. Rero gerageza mu rukundo, ugerageze kuba creative, ugerageze kurondera amajambo aryoheye ugutwi, ugerageze kurondera imitoma, ugerageze kurondera twa tujambo dusosa, umubwira yuko ari mwiza, umubwira yuko ari kirezi, umubwira yuko asa n'izuba rirenga, umubwira ko atawundi asa nawe wigeze ubona, kugira ngo bimuremwemo confidence, yumve yuko umuntu bari kumwe bakundana canke umuntu ari kumwe amwemera cane. Buriya umukobwa arakunda kuguma ahantu bamwemera. Uzorabe n'igihe umukobwa afise abagenzi bamwemera, mufata nk'igitangaza, abo bagenzi biragoye ko abasiga, biragoye ko abareka, kuko bamuremyemwo ikintu ca confidence. Rero nimba ufise umuntu mukundana, umukobwa mukundana, gerageza buri munsi umubwire amajambo aryoheye ugutwi, gerageza buri munsi umubwire utujambo tumwereka yuko asa n'irirenga, ari izuba ryaka. Iki nico kintu ca mbere kiryosha urukundo. Ico gituma ukunda gusanga abasore benshi bafise amajambo y'imitoma, ukunda gusanga bigarura imitima ya benshi, kubera ko uru nirwo rufunguzo rwa mbere rutuma umukobwa yumva yuko akunzwe, kuko ibintu vyose umuntu aba akeneye kumenya bicisha mu majambo. Rero wewe nk'umusore ufise umukobwa mukundana, gerageza wige iki kintu co kuba uzi amajambo meza aryoheye ugutwi, uzi ibintu vyo gusherisa. Ikindi kintu ca kabiri rero co gufatira kugira ngo umukunzi wawe canke umukobwa muri kumwe abandanya aryoherwa n'urukundo bitume nawe agukunda cane, ni presence yawe. Buriya abakobwa ingene bameze bakunda ikintu babona, bakunda ico babonesha amaso. Rero niyo mwakundana ukaba umukwepa, ukaba udashaka ko muhura, ukaba udashaka ko mubonana, uzosanga atanguye kukwibagira, uzosanga atanguye kwitaho wa wundi bama bari kumwe. Rero mu rukundo urakenewe cane wewe musore ku mukobwa ko mubonana, akabona presence yawe, akavuga ati naka turasohokana, naka turabonana, naka tuba turi kumwe sometime. Bituma umukobwa yumva yuko akunzwe. Nayo mu gihe muhura rimwe nyuma y'amezi 5 canke nyuma y'umwaka, aha bizotuma umukobwa aha umwanya abandi bantu, bitume usanga urukundo yaragufitiye rukorahera. Rero nimba wewe umusore ufise umuntu mukundana, gerageza ube hafi y'umukunzi wawe, gerageza ube hafi y'ikintu ukunda, kubera ko ikintu ukunda ntuzogishira kure. Rero niki ni ikintu gishobora kugufasha kuryosha urukundo bigatuma umukobwa agukunda, kubera ko akubona buri munsi, kubera ko yama akubona iruhande yiwe buri munsi. Iki ni ikintu gikomeza urukundo cane, bigatuma umukobwa yiyumvamwo yuko akunzwe. Ikintu kigira gatatu kizotuma urukundo rwanyu rukomera canke kizotuma umukobwa yumva yuko akunzwe cane bigatuma nawe agukunda, ni kumuha impano canke kumuha amakado, kumukorera ama surprise. Muri iyi minsi tugezemo canke muri ibihe tugezemo, abakobwa barakunda cane abantu bakorera ama surprise, abakobwa barakunda cane abantu babaha impano, dukado dutandukanye. Rero niki kintu mu rukundo kiba gikenewe, kubera ko urukundo ruba rugizwe n'ibintu vyinshi, ariko niki ni kimwe mu bintu biba bikenewe cane, kubera ko umukobwa iyo agiye ahandi agasanga abandi babahaye kado, nawe akaguma arindiye ku mukunzi we ntayironke, bituma atangura kugukekeranyaho. Nimba atabushobozi ufise, gerageza basurondere n'akantu gato uzuracishamwe basi na buke umuha n'utwo tuntu duke duke, kubera ko
abenshi dukunda kuvuga ngo urukundo si amafaranga. Yego urukundo si amafaranga, mugabo biragoye cane, bifise n'amahirwe make kuba mu rukundo rutagira amafaranga na make, atuma areka kuba menshi mugabo make akaboneka, kubera ko ntushobora kubaho mu rukundo udafise akantu umaze guha umukunzi wawe, udafise akantu umaze gukorera umukunzi wawe nk'icibutso ngo umukunzi wawe ngo agume agukunda nk'uko vyari bimeze. Rero niki ni ikintu kiba gikenewe cane c'ingirakamaro. Cishamwo umukunzi wawe umuhe agakado, cishamwo uyu mukobwa musohokana umugurire akantu. Ibi bizotuma urukundo rwanyu ruryoha. Yego yari asanzwe agukunda mugabo ibi bizotuma urukundo rwanyu rwiyongera, urukundo yaragufitiye rwiyongera. Iki ni ikintu abantu benshi badahurizako, ariko jewe nama mvuga yuko urukundo rurakeneye amafaranga, ko vyoba bimeze uko ariko kose urukundo ni nk'urugo, nta rugo na rumwe rushobora kubaho ata amafaranga. Rero n'urukundo ni ikintu kiba gihari gisa n'ikigiye kuba urugo. Rero gerageza umukunzi wawe urabe uze uramucishirizamwo umuhe agakado, ibi bizotuma urukundo rwanyu ruduga cane. Rero nimba wari usanzwe uri mu rukundo, gerageza ukorere ibi bintu umuntu mukundana, hama uze urabe ingene ibintu bihinduka, urukundo ruduga cane kurusha uko rwahora. Nimba utahora ukora ibi bintu, ugerageze ubikorere umukunzi wawe kugira ngo urabe ingene vyogenda, canke wari usanzwe ubikora wongereza kandi urabe ko ibintu bitoba umuriro. Mwakoze kumviriza iki kiganiro. Jewe wumva ni Roy Gif kuri Gif. Nimba wakunze iki kiganiro ugende utwandikire muri commentaire usigire na like, uzoba ukoze cane.